Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya begulai baru kitai bala peninga semua ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ungkup kelemai tu iya nya tusun 33 Ensera Keling enggau Kempi Padi Mata Kayau. Ari tuchung Bukit Rawan tu ke ujung ke agi. Nama berita bala kita menyadi, bala peninga au bala subscriber ngarap ke bala kita sema sama bela lantang em mujur mega dalam semua pengawa. Aram kitai nyambung bekerinda tu nih. Nadai berasai diatu 33 ke lemai tu lalu bisi mega komen bala ke dibacha ke di like aku ngarap ke bala kita semampai menyadi au semampai nyukung. Pia mega komen taja aku enda nyaut kada bisi udah da klik aku tanda like lalu kita meri peransang terima kasih mayuh mayuh. Aram kita mending ka tusun ke 33. Nyadi buju tusun ke 32 aku ngeleka ke sentang ulah ngayang langit kudi iya ke niki de pun kayu dedan buah. Huh. Orang bepantap iya lalu bedau bepantap. Baka nya mega ka iya emparan nyabur sebayan. Nuduk ke diri empu di tengah laman. Laban ke agih ka ngelua ke nyabur iya tang meh enda pansut-pansut. Apo. Nya alai dikenang kitai mega enggi emparan Raja Naga Tasik seduai Gentung Tarir Maung ke dependai. Enti bala munsuh ke baruh enda ga ke baruh. Nyu gidan gentung. Dia deh gentung tarir maung lalu bejaku ngagai aya iya. Em. Raja naga tasik munyi tu jaku iya. Apo daya pia deh ku iya. Mati nyu gidan ku ninga pantap raya nadai tulih baka tu. Enda bulih tu lagi. Nya meh sangkuh aki iya pungga ke ba jari iya debai iya menyadi sangkuh pungga suba diberi lebuh maya keterubah betemu enggau apai enggau indai iya suba ingat kita gandai enggau bungai genuk suba ke ngempu gentung. Nyadi ngambi ke bala kita nemu laban nadai agi dalam channel kitai deh ensera ga endai enggau bungai genuk tu ika tetemu ke gentung suba ba siti endur. Ha nya pun iya. Nya alai ninga jaku gentung tarai remaung ke enda alah ngetat diri empu nya mah raja nengah tasik lalu bejaku enggau iya. Au mih gat aram ke atas ketua. Enda bulih pematua ditu. Pia ku raja ngagai tasik nyadi nemu gedi. Ukai main-main orang ke datas din kering magang. Nyau meh seduai lalu nepat ke nitih ke ati. Tengah-tengah seduai nengah jalai pendai nya. Enda getah jauh menyadi. Semudah seduai ke niki nya meda duai meda kelimbak darah amat benung mantap orang. Bisi tubuh ngelapan. Tekebaruh ke sida nya ngansak ngagai kelimbak darah. Dia degentung tarir maung iya mega lalu mekechit. Tau deh pusin ke veteran batang sangkuh nya dipalu ke ngagai munsuh nya. Dedat iya menyadi. Mat nyung liat munsuh dedat iya ngena veteran batang sangkuh iya nya. Nya alai raja naga tasik mega lalu madah ga iya, Ku lu ke atas ku dom. Au ke atas meda iya ke meduai ditu aku tu napat ke tu. Nya meh kelimat darah ke nyu kaki ke nyu terangkat lebuh maya ke pantap bala munsuh tang bisi siku munsuh menyadi amat enggai telih-telih. Munyi ku aku nya ku madah. Iya ke gerah-gerah endar, tak ke enggai telih amat enggai telih. Bisi aja endur engka nya udah apa ulap ne udah nabur ke bala orang ke udah ada karung iya meruan nya tadi menyadi dengkah iya ditu ditu bisi dulu dili semua bisi. Nya meh seduai dua nya tadi bendar amat ngereja ka. Peda mayuh endar ga ari atas. Huh. Nyu baka keresepu duju mua ke ari atas. Nyo. Orang nya tadi ke nuju rumah enggau. Aki iya Junau semalau lemai ke baruh. Amat tenyu palai lenat bekau. Nyadi Junau semalau lemai bedau iya nyintak duku iya menyadi. Agi ngena duku munsuh iya. Derebut iya duku munsuh. Nya kena iya mantap bala munsuh. Huh. Ruma mega baka nya. Iya ngena duku diri empu. Patap kiba patap kanan tang munsuh enggai enda alah-alah. Lama agi sida ke pantap nyenurun kai ke agi nama kebuah ranya nyenurun kai menyadi laban ika. Sekeda orang ke ari bala sida Apai Ulap tu tadi ngasai ke terimpu enda tau enda kai ken ka. Empa pengelama udah bepantap nyu tengah hari. Nyuka ngelui ke tengah hari. Nya ngalih hari meh reti nya menyadi. Nyuka kelah sida ke bepantap. Huh. Tusah. Nya alai, meda bala munsuh ke ngalun kai kin ka. Nyo meraja nengah tasik tu tadi. Nyu ngaru pala iya apo ku jaku. Aku ke agih nganti da baruh din nyu ke atas ke ga aku. Huh. Nyadi orang ke mua ke ari ulu ke telampat ke bala sida Bujang Lang amat nyu ke tawas ga mua ari ulu. Tang ke ba tengah-tengah agi betabu bala mensia. Unching agi bepantap din da perabung. Pia mega uncha bekenya. Nya. Ilang nerabang kumbai uncha. Mat tak bepusin ke tangkap iya menyadi nya kena iya bepantap. Nyuba ka kayam iya. Iya ke ngelaban niga pia mega siku datas din ngelaban tetu deh. Menantu Apai Ulap nya. Hei. Tak pedih amat aku ngatur bantang tu menyadi laban sida amat mayuh. Pia mega sida ka gaga gereja ka nyandau mua ke hari ili. Nyuka tawas ga mua hari ili. Bisi siku dua mega enda ulih dipantap. Nya alai maya tu. Enda mukai-mukai da bujang tingkau sepalang tadi menantu Apai Ulap. Iya ke nyatup tanya nama nya Unching. Dia dia berasai meratika mat pama ga bala orang tu. Indah enda baka orang Panggau Libau taja pen iya enda nemu tu orang Panggau Libau ke ukai. Sapa deh unggal pia ko iya bejaku lebuh maya ke bepantap. Nya meh Unching. Iya lalu malik. Nyadi duku utai tadi ke dibiau ke lalu tekat ke ba mata duku Bujang Tikau Sepalang. Enda ibuh ditanya unggal. Nadai nya tanya ke pama datai munsuh metu unggal. Uhh pia ko Tikau Sempalang bejaku. Nyamai nerjun ke terimpu baru tunggal. Sama enda alah tua tu bepantap. Sama enda tama tubuh. Nya alai seduai lalu terjun. Endang tak betul endar betemu mua enggau Apai Ulap. Pia mega ba tisi nya tadi. Bala ke bukai nadai ulih kira endang agi seruran memunyi berenaing petap duku lalu terengkah mega ba tuai jerit rengung langit. Nyadi Unching laban iya tu teri amat iya manchal menyadi tang lebuh maya mangah nya ke gidan diri. Nya. Dia da Unching tu tadi lalu bejaku. Jaku Unching munyi tu. Nunga sida tiga nya. Enggai enda madah ngagai kita tiga. Kami tu ukai orang Panggau. Tang kami tu datai ari emperan Bukit Rawan. Nah, nya jaku iya. Enda nyebut emperan Panggau menyadi. Emperan Bukit Rawan disebut laban sida datai bebalas nyaup sida njup. Menua ngayang langit kudi. Tu iya. Ada ngenung Apa Ulap tu tadi ninga madah ke datai ari emperan Bukit Rawan. Laban Apai Ulap tu ngingat ke diri empu baru berapa bulan tiga bulan ke udah lalu ngereja ke menua nya. Tang dalam ati Apai Ulap ngasai ke semua orang dia udah parai magang. Bekeni-keni orang da menua Emperan Bukit Rawan nya ulih ulih idup. Iya ke agi idup pen ditaban tuai sida nya ngagai rumah pasung sida da menua dia dia. Nya. Ingat kita menua Apai Ulap menyadi menua Batu Gerugu Belubang Sawang kena tumbuk terjang ai nya tadi belubang batu nya. Kira pia ba menua au Batu Gerugu Belubang Sawang. Lama ngenung Apai Ulap. Apu orang bebalas metu pia ku dalam ati. Iya nama kait penatai retu enggau orang Panggau tadi. Huh. Nya alai menyadi mua ke ari ulu munyi ku aku lama agi nyu semak agi ga enggau tanju enggau ruai sida Apai Ulap. Nyuka tawas nya. Orang ke kering aja tama nadai mulih nekat bala sida Bujang Lang Rimau Bengkang bala Tutong ari nyin. Bujang Renggan agi. Nya. Mayuh bala sida ari Gelong. Nya alai bekenya mega menyadi di tengah-tengah lama agi bala ari Emperan Panggau ke ditulung sida da Gelong mega uhh nyu semak endar diatu. Nyu enda semua ga sida ke da tanah nyu bisi mega udah mekechit ngagai tanju. Nya apai Jais enggau Possible Rumbau enda nemu ku agi. Petap okey petap unggal. Ko Pak Jais. Enggi gelayan enda nemu ko agi lebuh jaku ma ga ba sebut jaku nama gelayan raga riang. Utai ke sigi ulih sebut munyi ke puluh empan entap iya. Hah dah ku iya. Ni kita nya dia. Kai nyampau tu tecah dalah ka aku ngelama tu. Kenu ko. Laban ke segi ke teka minta minta puji. Ngelayan daga riang enggai nak enggau orang nyadi. Nya. Ya meh sida tiga pejaie senang nemu ko po. Mati nya peluh. Nya alai nyuh muas nya tadi bala bukai ke tumbang. Tang ke enda dikenang kitai tu menyadi ke din ke dalam rumah tu ke luar ke ko kitai tu. Iya nama berita ke orang ke rumah panjai bala orang ke indu bala orang ke anak mit orang ke laki deh. Nya tu meh pengawa Kumang Lulong Endu Jalu enggau Benang Mas. Nadai bemunyi sida empat ngereja pengawa menyadi tang meh bala orang ke nembiak orang ke indu. Orang ke tuai-tuai temati kutu gasak sida iya empat. Pemintar Kumang ari menua Panggau Libau endang lebih amat ari orang. Pia mega enggi Lulong tebuk tangkung Kenyalang bini Laja mega baka nya. Nya meh sida empat te tadi tama pintu siti betarit nadai ulih bemunyi orang tanggung. Betugung keba ruai Apau Lap. Laban semua orang lelaki pansut magang menyadi laban udah dikuta dinding Kumang ari menua Panggau Libau. Amat pintar. Nadai siku aaa tu tai ke nyadi bala munsuh peda bepantap ba ruai. Puang menyadi ruai. Tang semuti meh ke diperabung ke enjun unching enggau Bujang Tikau Sepalang aja ke asai ke. Lalu ajih Kumang ke chukup manah amat lebuh maya sida ngalah ke rumah panjai nya. Mata depampul iya ngura ke ke nembiak ika anak mit enda dasuh iya meda utai ke macham-macham. Semua ngena chara ajih memagang. Beselalai kia. Nya alai asai ke tinduk jenak bala orang ke rumah panjai. Asai ke bemimpi, mimpi lantang, mimpi nyamai. Huh. Dia deh endu jalu lalu berandau ngagai ini iya Kumang ari menua Panggau Libau. Ini nyin pama indu nya. Aku ngelala lama ke udah ditu. Tiap kali aku nurun ari tuchu bukit. Berengkah ari kenui indai suba ke dasuh di dia. Ditemu aku magang orang ke indu aku ke nitih ke pesan tangkan di. Nya alai semua tubuh orang ke gali, orang ke duduk semua nya tadi kena dapat bejaku asai ke bemimpi ditunjuk ke jalu memagang. Ni orang ke manah deh uchu? Endo pia ku jaku nyin orang ke manah. Nya alai orang ke manah enggau orang ke jai tadi lalu dibagi dua. Iya ke manah ditanggung Kumang Benang Mas enggau Lulong Kulu. Lalu semua orang kena manah ati baik iya anak mit indu lelaki enda nama iya enda meruan nyadi sigi kili. Datur Kumang baka nya. Huh pintar. Bah. Adu ketua tu chau pia ku jaku. Tepu tuah dalam ajih tua empu. Karung. Semina sida nyin aja anang pia ku Kumang magi utai nya. Nya alai leka kitai pengawa sida empat kitai nyu ka ngerintas ka orang ke da tengah laman. Nya alai enda mukai-mukai lebuh maya ke bejaku. Nunda gaya aki iya empu Bungai Nuing dia da rumping menyadi ke enda entu disebut kitai tu tadi lebuh maya ngasak ke orang laban enda semua enda ulih genap disebut kitai menyadi. Oh ni tu deh cikgu ni tu deh cikgu ni nya anang munyi nya kata menyadi dinga aja nama aku nusuh iya au. Ndai buah tanya mayuh laban sida nya semina watak nyangking aja munyi ku aku. Iya ke empu ensera danji penggau libau tu kenda tau enda dikenang emparan menyadi. Emparan Bujang Lang Nyandau kingat kita jaku aku. Uncha Unching enggau Junau. Nya ek batang ti indu benang mas kumang lulung ang ke nya mih ah. Mbi kita ni ayur chigu kita nanya nya watak nyangking nya. Ti aku enda ngenang nya kita enda tau nganu laban iya bisi maya iya pansut bisi maya iya enda ah ke nya reti nyadi au nya enggai ke kumbai awak beketu madah kita belama reti iya. Nyunda kita ninga jalai cherita enti aku seruran menyebut baka tau. Anang ngiruh aku bentang nya menyadi au. Ku nemu kita minat siti-siti watak tang anang ngachau jalai ke bendar cherita kitai emparan nyabur sebayan nya iya. Nya alai ngenang kerumping tadi laban iya ke ninga siku nya tadi nanya sapa bala kita. Lalu disaut Unching tadi ari Emperan Bukit Rawan. Tang mesaut ngi rumping laban iya ke angat amat ati munyi tu saut iya. Enti asai kami udah datai nyadi munsuh, sapa kita? Kita munsuh kami, kami munsuh kita. Tanang betanya enggal. Pemangai ku pangka ka. Ku iya. Rumah tu ku tarit, ku asur ke tu lagi. Gi kita meda. Pia ku Rumping menyadi. Nyalai sangkuh Raja Ragum. Huh, ke dipeda sida dipegai Rumping amat besai bilah sangkuh nya. Nya memata sangkuh ngi Rumping nguchu Bungai Nuyang menyadi tadar tutuk ke iya ba mua mata Apau Lap. Dini endui iya nutuk ke? Haa. Ba dulang panjai lima munyi ku aku nya tadi. Sekali nutuk ke menyadi amat tetenyu pesuk ah. Tembus ke baruh. Empa pengering iya. Apu. Huh. Ba tenyu munyi tinggang punggu labuh. Gasak ke entung nama nya tadi sangkuh rumping. Nya alai sepengudah merentum sangkuh rumping nya tadi, semua orang tetenyu teketu ninga utai ke munyi nya. Nya meh tadi laban mata sangkuh ke besai munyi ku aku nyu teketas ke utai ke kena sedang lalin tanju apa ulap. Iya ga munya menyadi da pasak-pasak orang ke kelalin orang. Nya menyu singit rungging tanju nya tadi. Ha. Laban mata sangkuh nya ke makai kayu. Ooh, ni nya dia. Enda ulih ke nya aku mengasuh ulih baka nya. Nya munyi bepegai bala bukai. Huh. Bepegai belah tisi. Enggai ke rebai tanju runtuh. Pia ku jaku, eh runtuh tanju kita unggal. Sepi kita. Nya alai semua orang ketu nya tadi. Enda mukai-mukai Uncha ke benung belaban enggau siku agi enggau Niga mega teketu. Apu. Dia deh Uncha lalu bejaku ngagai bala mayuh. Ubah baru. Pulai ke tengah malaman baru bala kitai ari Emperan Bukit Rawan. Mbi ke sida iya nemu. Lak ke sida nyintak seput. Nya meh bala sida ke bukai ke udah ditanju menyadi lalu mekechit magang ngagai tengah laman. Tuju encha ke baka nya ngambi iya nemu ni agi penyampau munsuh ke agi bediri. Nya meh bala nya tadi ke mekechit dia deh sida lalu bejalai. Ngelawa emparan nyebur sebayan kia ke memu memagang. Dia deh bala manuk sabung apau lap bala sida serumah lalu betabu ngerimbai nyendi apau lap. Tang nyudah mipau menyadi. Nya. Kesemak jaku enti ba pun cherita tu sida nya udah begulai enggau orang bukai orang ke sama makai kira dalam dua 300 iku. Tang diatu udah mipau endar. Iya ke agi bedau bisi ke ngelima puluh iku. Nya nya munyi tetak pandam nya dibai iya ensera tusei. Huh. Nya alai 50 iku ke agi bedau da belakang apa ulap tang bala orang peran Panggau ke begulai enggau orang Gelung. Huh. Begulai enggau orang Panggau Libau. Begulai enggau sida de Emperan Tuchung Bukit Rawan. Siku penadai tumbang. Laban enda nitih ke sepekat atur Keling enggau Kepia Padi. Anang ke tumbang, telih ga enda sebut meh ke tak pemadu tuai sida da emperan Bukit Rawan nya Manang Burik tuai nya. Anang ke ka telih, rajai pen enda iya menyadi. Laban enda udah kena atur. Ha tu meh gaya iya. Au. Nya alai leka aku dulu ba tusun ke tu nganti kitai. Lagi aku datai baru menyadi tu danji aku ba ba tusun ke 34 Anirau aku datai baru. Ha ni nyuka ke pengujung iya bekeni ku ba kedua tu renggat. Renggat keterubah sida betachah enda bepadah. Tang renggat kedua tu nya metachah besemaya. Keni chara nya. Nya alai enggau tu angkat dulu aku. Kita ke bedau ngintu diri tau ngintu diri lagi kitai betemu baru. Anai rau tetap datai baru aku. Enggau tu mupuk aku. Terima kasih.